Ubuchwepheshe inxalenye yephulo leli kwilinge lokulandelela nokunqanda ukunwenwa kwentsholongwane yecorona. Umongameli uwothulele umnqwazi umsebenzi osele wenziwe ukuza kuthi ga ngoku liziko elijongene nalentsholongwane kweli. Umongameli ubhutye ngobubende ibhunga lophando lwezenzulu-lwazi iCSIR ngendima yalo sukela kwafumaneka umntu wokuqala owosuleleke ile ntsholongwane kweli. Ukanti lithe gqolo likhula inani labo bosuleleke ile ntsholongwane kweli nabo sele bephulukene nobomi babo. Kodwa nangona kunjalo uthi ngenxa yomsebenzi weli bhunga likhona ithemba. I've been hugely impressed to see how we are able, through the facility that we have here, to look at the entire country and see how we can get data and information about the incidence of infection of the coronavirus throughout the country, but more importantly, how we are able, using science and technology, to drill it down to almost provincial, district, municipality, ward level and street level, to know as they track the people who are infected. Kwidabi lokuqinisa ukulwa nalo bhubhane wentsholongwane, icandelo labucala nalo liphose esivivaneni. Sithetha nje abasebenzi bezempilo baza kufumana ii-cellphones eziyi-20,000 nezine-app eza kubancedisa ekwenzeni umsebenzi wabo. Umongameli uphinde wahlaba ikhwelo kubemibeli ukuba badlale eyabo indima ngokuthi bahlale ezindlini ukunqanda ukunwenwa kwale ntsholongwane. I was particularly pleased to see that they've already tracked all the hospitals, all the beds that are available, and all the bed and breakfasts that are available, the hotels that can be utilized either for isolation centers, quarantine centers, and all that is now available here for enabling us to fight this COVID-19. Nanjengoko zisamengxi zonke intshukumo kweli, onke amehlo athe ntsho kurhulumente ukunika umkhombandlela oza kuvuselela ithemba noza kuba sisisombululo ekulweni le ntsholongwane ingenalusini.